Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó bái ókkol, bála asó né? Onora dua borta, añí bála así. Toi aijja 21 tarík, roibar, 2026. Toi aijja zasé onorálla zasé ar uggwá hóbor loi aiccé de ki buli hoilé, endilla kemfor mazé ziín niki endilla bou zamai anbon ónor zoriya, endilla bour hotá zamai no mane, zamair hotá bou no mane, endilla anbon ónor zoriya endilla ekzon maramari di di last ot honó ekzone no honó ekzonore ki gorí féla, endilla céc gorí féla. Endilla ekká gótona zasé endilla goto hailla cónibar din binna 9ta 30 minitor mazé, ziyán niki kemp 18 zasé, blok DL3 asé, yiánor mazé zasé endilla gótona ekkán goitté. Ar gótona hén goitté zibá niki endilla tará bou zamai duní zone zasé binna mili zuli zasé górolla faní ekkán añçaiyé. Ar faní añçai baade endilla bou gúm giyé de thaimor mazé zasé endilla zamai, endilla zibá niki morisor faça asé, endilla gúm giyé de thaimor mazé morisor faça mari zasé boure duniyattú céc gorí félaiyé. Ar zasé dhákor dhukor maincóttu endilla investigation gorí saiyóre ar dhákor dhukor maincóttu fusár gorí saiyóre itará kiyólla hoijja fosad diye ar kiyólla buli endilla zamai bour maijjé endilla fusár gorí saiyóre. Ar itaráttu family mazé ki hoijja solde ar ki fosad asé endilla fusár asár gorí saiyóre. Ar dhákor maincór hotá mutabek itará endilla bou zamai itará goto bosór zotó endilla uggwá hoijja óil. Ar hoijja híba kiyólla hén goillé zasé endilla bou zasé endilla zamai ar uggwá maiyafua loi link asé buli hoiyóre endilla fosad diba óil. Ar fosad dibar mazé zasé endilla bou zamaire zasé suri mari zasé endilla kessú kessú zaga ókkolottu zohóm gorí félaiyé. Ar ei suri mara híballa buli zasé itaráttu zibá niki matár mentality accíl, matár mentality hétobor thík no accíl, ar matár mentality ókkol lori giyói goi. Ar íba zasé ite treatment ókkol gorí zasé endilla gom mikká óil, gom mikká ói zasé endilla hadesa yián goilló diri zasé. Ar endilla aró dhákor dhukottu endilla dhákor dhukor maincóttu endilla fusár goijjé ba zibá niki Muhammod Taher buli asé, híte hoiyé de ar yián ekkán direct manúicottú taajjub ói giyói goi endilla mamala honóttu no. Ar hítara binne gom accíl ar híba zasé hon hon zaiyóre fulic kemfor mazé endilla thain gorí aiccé, fulic kemfor mazé thain gorí aiyóre zasé yián kiyólla óiye kiyólla no, endilla investigation gorát asé. Ar maiyafuattú zasé tinnó foijjonto fua asé family mazé, ar hítara zasé só zoinna family, ar maiyafuar nam óilde Minara, ar maiyafua híbar bafor nam óilde Zakir, ar mar nam óilde Senuara Begom. Ar zasé maiyafua 29 bosór foijjonto bana boic de, kintu hoicca maiyafua, hoicca maiyafua híbar zibon céc gorí dilo diri de. Toi yián ekkán beci, beci zasé en ferecanir hóbor, añára héndilla kemfor mazé dinottú din héndilla bou zamai anbon ónor zoriya héndilla zamai boure mare, bou zamaire mare. Endilla hamar endilla hadesa ino ónor zoriya zasé endilla family mazé beca beci ocanti ókkol ódde híyan dahá za. Híyar bader hóbor óilde, US odde Iranor dormiyanor mazé goto cúkkurbar din endilla ceasefire agreement Switzerlandor mazé híba ónor bade zasé US or torfóttu officially announcement gorí diyé de, Israel odde Hezbollah group or dormiyanor mazé ceasefire agreement híba zasé successfully óiye. Ar hítarar dormiyanor mazé honó lorai ókkol no óibo, ar Middle East or mazé endilla lorai ókkol céc ói giyói buli zasé US or torfóttu hoiyé. Endilla hoiyóre zasé endilla dui din foijjonto ói tore Israel or torfóttu zasé, ziyán niki Southern Lebanon or Nabati district asé, híyanor mazé zasé, Israel e zasé biman loiyóre hamala gorí zasé 47 zon foijjonto manúic zasé cóhid gorí félaiyé. Ar zasé Israel or torfóttu aró hoóde ítara zasé añárar hoóde Hezbollah group e sair zon foijjonto zasé endilla force ókkolore attack goijjé, attack gorí zasé ítara añárar sair zon foijjonto force ore mari félaiyé. Híyanolla buli zasé híyanor juwab mazé añára hamala ibá goijjí de, héndilla buli zasé Israel or torfóttu. Ar Israel héndilla lagatar mazé ziín niki hamala ókkol goré, iín zasé endilla Iran or torfóttu hoóde iín zasé ceasefire violation. Ar ceasefire violation ditolla buli Iran or torfóttu zasé zibá niki military, Iran or zasé military command, central command asé, central command or torfóttu hoóde ar zasé ziyán niki Strait of Hormuz asé, ei Strait of Hormuz ore zasé bondo gorí félaiyum. Kiyólla buli hoilé ziín niki Israel e héndilla hamala ókkol goré, iín zasé ceasefire violation, héndilla ceasefire against de híyanolla buli ar zasé Strait of Hormuz ore bondo gorí félaiyum buli zasé US e héndilla Iran or torfóttu zasé announcement gorí ar hoiyé. Híyar bader hóbor óilde Bormar ziyán niki Arakan State or Sokto cóor asé, Sokto cóor or mazé Bormar military héndilla mok giri ar fottín dinottú din lorai ókkol barat asé. Ar Bormar military ziín niki lorai goré iín zasé ítara nisottú no goré, kintu jet plane loi hamala híba gorí de. Ar ziyán niki Sokto miyunot zasé héndilla Paite Yekko asé, Paite Yekko híyanor mazé zasé beca beci hamala ókkol goijjé. Ar hamala hín gorónor zoriya ziín niki héndilla decóitta mok pablik ókkol asé, ítarattú zasé ek zagattú ek zagar mazé héndilla solti fitti héndilla lori solti beca beci muckil ódde héndilla dahá zar. Ar Ar héndilla zohóm ódde, manúic zohóm ódde, ar manúic mara ókkol zasé dinottú dine baredde héndilla dehá zar. Ar ziín niki goto hailla héndilla Bormar militari hámela goijjé, ar hámela gorí ziín niki manúic ókkol zohóm fai, zohóm fai de hínottú zasé beca beci manúic ókkol dinottú dine héndilla mori zargói de héndilla dehá zar. Ar goto hailla zasé uggúa 60 bosóijja uggúa maiyafua beci zohóm fonor zoriya zasé íba treatment noileyó kintu íba beci zohóm fai de híanor zoriya zasé mori giyói de hían zasé report mutafek zana giyé. Aijjar hóbor óilde eddúr, báiyain ókkol, onora buzí faijjó buli acá gorí, video sai de híanolla buli onorar beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.